Mayapat magrasyang gat panapon po kaya kongan. Kambeda rin kaya katampan sariling kayadwanan para kaniting misa. Yabi atala po ka rin kaya katamong panalangin, ding makatuking intensyones, ding kapasalamatan dari, Jose Pepe Hizon, Chris and Rona Gomez, Speedy Recovery Daddy, Brandon Nozawa, Mario Supan, Conchita Guanzon, Lamberto Santos, Wedding Anniversary Dari, Arnold and Dolores Mendoza, para ka rin kaladwa, Domingo Senior, Domingo Junior, Mariver, Amparo, Lilia, Death Anniversary, Lamberto, Lorenzo, Elizabeth, at ding maldang kaladwa kim purgatorio.
Talakad tamo po. Potang nititipon lareng at watlo, karing busal da tsuko nga naning gilu, mantabe ka sa Ginong Hesu Kristo, kekeng makiramdam king banal na manumo, puso mi buklat para kang damdaman, o Ginoo Diyos ni o Emmanuel. Kinagining impampo ni anak po ni Banal Espiritu, Amen. ang grasya ni ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ting pamakyaw ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka antimurin. may pagat panapon po. Mayat ka panapon po. Magandang hapon. At hapon naman ngayon ang misa natin. So, bago matapos itong maghapon, humarap muna tayo muli sa lumikha nito at nagregalo sa atin para sa ating pasalamatan. Ang Diyos na punong-puno ng pagmamahal, pangunawa at awa sa atin. At batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusya, naminan talapat pagsisyan din kasalanan tamot, hanyaran pamilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoong Jesus, dinatangkaban, pakikasundo mo kami king metong at king ipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, pakayapan mo ring sugat ning pamikasala at pamisagsagan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, mamilatan ka king ipa para kaya kami, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang totoo, pakaluluhan na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kikilalanan da ka, anting bukod mong pagmulaning panyulong at kasaganan. King sap mo, tatanam mila rin kaya kaming tanaman, at kapamilatan rin kaya kang upaya, mamunga rin kaya kaming tenam. King kaya kang ganakat lugod, katnan mo sana, ing kakulangan rin kaya kaming pamagmalasakit. Iliadon mi, king kapamilatan rin ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ing Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tapo at makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Meging ugali ng Moises, ing italakad ni ing toldang tuknanga ning Ginoo. Marayong bagya, king kampo. Kaya malagwanan ni iting ing lugal at tuknanga ning Ginoo. Ninuman at imburing isang guni king Ginoo. Pupuntaya kaya ting lugal, ayat tiyo king luwal na ning kampo. Neng lulwal yay Moises, papunta ka rin. Tatalakad la ring tao lelening pasbol. At makalawela kang Moises, hanggang inako ang milub ka rin. Kabud milub day Moises king tolda, magbabaya ing asyas abiga, at magdaton king tulid ning pasbol ning tolda, at makipagsalita yung ginukeya. Busal ning biga, duro kulangan ding tao, potang akit da, king asyas abiga, maraton niya king pasbol na ning tolda. Lupat lupa yang makipagsalita ing Ginoo kang Moises. Antimono makanano yang makipagsalita ing meto nga tao, king kakalugurana. Kaybat magbalik ya king kampoy Moises. Dapo ti Josue ing kayanakan alalaking talasunod na ay anak ng non. Pailakwan niya kilubning tolda. Inaos ng Moises ing lagyo ning Ginoo at tinalakad siping na. At sinabi niya ing kayang lagyo, Ginoo. Linabas siya kanita ing Ginoo, kingarapan ng Moises, at kilait na, ako ing Ginoo.
Metong kong Diyos sa mapaglunos, ampong maganaka, agad mimimwa, at papakit kong maragulalugod, ay kukupas at katapatan. Tutupad ko king pangako ko at karing libu-libong lahi, at patawaran ko ing dewakan at kasalanan. Dapot, piyo kong parusan ding anak da, at apo, at pati na king katlo at kapat alahi. Uli ning pamikasarara, ding pengari ra. Dino kuya kanitay Moises, king Gabon at sakaya sinamba, nga nang migsalita. Gino, nung tutupin tutula kayo kanako, adwan ko ing mantabi kayo sa akin kami, lipat ning mga siyas labuntok, ding taong deti. Patawaran nyo ing kaya kaming dewakan at pamikasala, at tanggapan nyo kaya sana bilang sarili yung balen. Menatili ka rin ni Moises kambening Ginu, kilub ni nga patapulong aldo, at ayap at apatapulong bengi, ebitas ang mengan at minum. Sinulat na la karing tapyas ding bato, ding kasunduan, ding apulong utos. Amano na ning Ginu, Salamat king Diyos. mapaglunos siya at malam ing Ginu. Mapaglunos siya at malam ing Ginu. Ing Ginu darapat siyang kayatulan at matulid, kaya lang papanigan ding malulupig. Kaya pakilala na kang Moises ing kayang kapagnasan, at king balen ng Israel, ing dapat ng pagmulalan. Mapaglunos siya at malam ing Ginu. Mapaglunos siya at malam ing Ginu, agad mimimwa at tapat ing lugod na, tatanamwa kenuman, o muamo sanang alang kapupusan. Mapaglunos siya at malam ing Ginu. Nakatamo at tulan hanggang king de patantang kasalanan, ni ablasanan man agpangkaring katang dewakan akamalyan. Nung makanano yakatas ing banwa king yatu, makanyang kalawak ing lugod na karetang makitakot keya. Mapaglunos siya at malam ing Ginu. Nung makanano yang marayo ing aslagan king albugan, makanyan lakarayo keya ring katang kasalanan. Nung makanano lang lulunusan ning tata ring anak na, makanya na lang namang lulunusan ning Ginu, ring makitakot keya. Mapaglunos siya at malam ing Ginu. Talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Hallelujah, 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 hallelujah. Awsan da kayong kakaluguran, ulinging sablang dindam ko, kingig pa ako, pepabalo ko kaya kayo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginu. Likwa na lang Jesus ding dakala tao at sinalangi aking bale. Linapit lakeya, ring alagad na at ngara. Nanuying buri ng sabyan ning talimhaga, tungkol king dikot busal ning trigo. Nga nang may kibat Jesus, itang sinalbag maya pabini, ing anak ning tao. Ing asikan yung yato, ing maya pabining silbag na, ilaring taong pag-aryaning Diyos. Ating maraba kadikot, ilaring sasakupan na ning Diablo. Ing kasalang, asinalbag king bini na ning marawak, adikot, yakabuding Diablo. Ing pamamupul, yung kapupusan ning panahon. Ading talapalot, ilaring anghel. Nung makananong titipunan da, ing dikot, at kay ba't durulukan da, makanya mo naman ning malyari, king kapupusan ning panahon. Itubod na lang ning anak ning tao, ring kayang anghel,
at tipunan dalangan at simen king kayang kayarian ding sablang babye pamikasala karing tao. At ding sablang darapat marawak. At yung siralangan king mikakalukong pugon. Karin la tumangis at mitigis sa ipan. Ding banal naman, sundag lang anti ingaldo king kayarianan ing karelang ipa. Itang ating pakiramdam, magirandam ya. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang hapon. Gandang hapon. Meron pong isang kwentong myth. Si Abraham, si Tatang Abraham. Wala naman sa Bible ito, kaya myth. Isang myth lang. Isang legend lang. Siguro gawa-gawa lang na kwento. Na minsan daw si Tatang Abraham ay nagkaroon ng isang bisita na isang matanda. At dahil very hospitable si Abraham, at paggabi na yon, hinayaan niyang tumuloy na yung matanda para doon magpalipas ng gabi. Isang matandang lalaki. At binigyan ng isang kwarto para doon makatulog, matulog yung matanda. At nung kakain na, yan, nakasalamuhan ng lalo ni Abraham itong matanda. No? At doon na pansin ni Abraham ang ugali nitong pinatuloy niya. Hindi naniniwala sa Diyos, palaging nagmumura, parang galit sa mundo, maraming daing, maraming complain. Kaya sa loob-loob ni Abraham, parang ba't pinatuloy ko po itong, parang pinagsisiyan pa niya yung pagpapatuloy sa matandang ito na ang sama-sama ng ugali, na kino-complain pa yung pagkain na inihain ni Abraham. Kaya sa loob-loob na nitong si Abraham, pinagsisiyan pa yung pinatuloy itong ang sama-samang ugaling bisita. Siya na lang ang pinatuloy, pero ganito pa yung kanyang pinapakitang ugali. At sa gabi pong yon, natulog si Abraham. At sa panaginip daw, sa pagtulog ni Abraham, na naginip siya at nakaharap ang Diyos. At sa harap ng Diyos, itong si Abraham kino-complain ng kanyang bisita na matanda. Siya nang ginagawa ng kunang kabutihan, ng sama-sama pa ng dila, sabi niya. Ba't ganyan naman ito, Panginoon? Ba't hinayaan mo tumuloy sa akin itong matandang ito? Sabi niya. At sabi raw ng Diyos kay Abraham, Abraham, sabi niya, ilang oras mo lang nakasalamuha ang tao at bukas din ng umagay aalis na yan. At ilang oras mo lang siyang nakausap, pero pikong-pikong ka pa, napikon ka pa sa kanya, naubusan ka pa ng pasensya sa kanya. Alam mo, Abraham, sabi ng Diyos, yung mamang yan, yung taong yan, ay 75 years old na. Sa loob ng 75 years, siya'y aking pinagpapasensyahan. Simula ng bata yan hanggang ngayon, pinagpapasensyahan ko na yan, inuunawa ko na, iniintindi, patuloy na pinapatawad sa kanyang mga kasalanan. Ikaw, ilang oras lang, hindi mo pa siya mapagpasensyahan. Hindi mo pa siya mapatawaran sa kanyang ugali. Alam niyo, ito pong ating ebanghelyo ngayon, itong talimhaga ng masamang damo tsaka yung mabuting trigo, na siyang laman ngayon ng ating ebanghelyo, na kuminsan nga naman sa palay, kung palay ang sa atin kasi hindi trigo kasabay ng pagtubo ng palay ay yung damo, masamang damo. Di ba maganda nga naman na tanggalin na yung damo para mas malayang tumubo na yung palay o yung trigo. Pero
dito sa yung raw story nito ay ah, hindi tatanggalin yung damo kasi baka masama pati yung trigo. No? No, at ang payo rito dapat sa huli na lang, no? Pag lumaki na pareho, doon na lang pag-iwalayan. No? Yung trigo, ihiwalay mo sa damo. Yung damo susunugin, siyempre yung trigo, yan ang aanihin. No? It speaks about last judgment. Pero it also speaks about the reality sa buhay natin dito. Sa buhay natin dito sa mundo, talaga namang side by side sa mundo, nabubuhay magkasama ang mga mabubuti at masasama. Kung minsan, siguro, baka sisisihan pa natin ng Diyos, bakit hindi pa niya kinikitil ang buhay ng mga masasama? Bakit hinayang pa yung mabuhay? Ganyan. Kaya tuloy kung saan yung iba, nawawala na ng pananampalataya sa Diyos. No? Kasi, tingnan mo ang Diyos, walang pakialam. No? Kung minsan, kung sino yung masasama, sila pang umaangat sa buhay. Kung sino pa yung mga baluktot, sila pang sumasagana. Yung mga mabuting napapag-iwanan. Ganyan. No? Kaya bakit walang imik ang Diyos? At dito, yan ang istorya ni Abraham at saka yung bisita niya. Siguro ito ang Diyos. No? Tunay na mapang-unawa at mapagpasensya. Pinagpapasensya ng kahit na yung pinakamasamang tao sa mundo. At siguro ang hinihintay ang isang araw ay mamasmas, magising at makapagbago. Kung mayroong isang nagtitiwala sa kabutihan ng tao, ay walang iba kundi lumikha nito, ang Diyos mismo. Nagtitiwala ang Diyos sa tao na ginawa niya, na may kabutihan sa puso niya. At na darating ang araw, mananaig pa rin ang kabutihang yon. Kaya hindi man natin dapat husgahan kung ngayon ang sino man, kung sila ngayon may nabubuhay ng makasalanan, gumagawa ng baluktot. Kasi ika nga, tanging Diyos lang ang nakakalam sa puso't isipan ng mga taong yan. Hindi natin alam na baka sa loob-loob nila matagal na nilang nilalabanan ng kasalanan nila. Hindi man natin alam kung paano nagpupursige silang bigyan ng hangganan ng immoralidad na nagagawa nila. Ang kabuktutan na kanilang nagagawa. Pero yun nga, ika nga, laging kulang. My best is not good enough. Parang ganon. Pero umaasa pa rin ang Diyos na ito na darating ang araw na yung taong ito na pinagpapasensya niya. And by the way, ang pagpapasensya ng Diyos ay it's geared towards the salvation of man. No? Kaya pinagpapasensya kasi hangarin pa rin ng Diyos ang kaligtasan. Hindi ang kapahamakan ng ninuman. Kaya hanggang sa dulo ng buhay nito, umaasa pa rin ng Diyos na makapagsisit, makapagbalik loob sa Kanya. Siguro, ang dami pong mga ganyang istorya. No? Sa dulo ng kanilang buhay, nakuhang makapagsisi. Kaya meron po tayong mga istoryang kung kailan siya bumait, doon naman siya namatay. Kaya pala bumait na. Kaya pala nagbago na. Hanggang doon na lang pala siya. At hindi po ba ganyan din ang istorya ni Dimas, yung nakapakong kasama ng Panginoon sa krus? Baka yung taong yun all his life baka he was living an evil life. No? Magnanakaw o namang ginawa niyang masama. Pero last minute ng buhay niya, nakilala niya si Jesus. At doon ang kanyang pagsisisi. At tignan niyo naman, ang sinabi ng Panginoon sa kanya,
ngayon din ay makakasama mo ko sa paraiso. Sabi niya. Kaya ito po sa atin dito, no, kung kahit gaano mang nakakapika, no, ang ugali ng ninuman, no, nakakabuisit, nakakawalang gana, no, kung sino man yung mga kilala nyo na parang ang hirap pakisamahan, no, at sa tuwing makikita nyo, parang kumukulo ang dugo nyo. Huwag niyong kalimutan, matagal na yan pinagpapasensyahan ng Diyos. Kung siya'y pinagpapasensyahan yan, hindi lalo na tayo. Baka naman tayo yung pinagpapasensyahan niyang yun. Tinitignan ng iba, pero tayong matagal nang pinapagpasensyahan ng Diyos. Higit sa ating hinuhusgahan o kaya kinamumuhian. Pero ito ang Diyos na ang laging hangarin ay hindi ang ating kapahamakan, kundi ang ating kaligtasan. Ang pangunawa niya, pangintindi niya sa atin, pagpapatawad niya ay walang hanggan. Amen. Kaya ngayon po yung ating idulog sa natin mga kaibigan, tayong lahat na pinapalala ng Panginoon kung paano mayroon tayong Diyos na maunawain at tunay na mapagpasensya sa bawat isa sa atin. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka rin sa balang iglesia, Kristiyano, ito kunang dasana ang karelang pamisagsagan at pamikasundulangan king lugod ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka rin pamuntok ng politika, kapilan man sana erumpisan ing gera, pauli na muning sangkan, apuro politikal, nune bagkus pagsikapan dang pikasundudo ring bansang nigigera, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring daralan kasakitan, pauli ning kasalanan daring ngaliwa, pamsan metong dasana ang karelang kasakitan, king kasakitan ng Kristo, amete para king sablang palpikasala, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay katangan, kapilan man sana eta maging hipokrito, nune makikasunduta ka ring para tang tao, bayo ta makyabe king misa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni po aduan taming sarilitang kapagnasan. Uy, paming at subanwa, apakit mi sanang lugod mi keka, kapamilatanan ng pamaglugod mi, karing paraming tao. Kabut migka makali kami, ipagkalub mo sanang grasang makikasundo kay king metong at metong, king lugod ng Yesu-Kristo ang anak mo, at ginumi. Amen. Amen. Lukluk tapo para king pamagsadya karingayin. Teta pong makasadya mag-oper, talakad ta na po.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kakatamong daw, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan niya sanang ginuit indawon karing gamat mo, king kapurit kaligaya ning kayan lagyu, king kaya katamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, tunay pingi kayong malugod ay pa, amag kalupamangan para karing kaya kaming kaladwat katawan. Papamungan mo sa ingobrami at pagkaluban mo kaming masanting apupul. Sapan mo kayong mampangligaya kaya ka, kapamilataning matampaming pamangamit, karing bagay-bagay, manibatan mo naman kaya ka. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka antemurin, yat nayorem puso yu. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ding pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos king alangang galubos mahipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. King dali selugod pag masusyan mi ing kayang kamatayan. King mabiya kasalpantian papasyag ming ing kayang pangasubling mebye. King ganapakapanaligan panayin ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita ka beri sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Banal, banal, banalya ing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa at ingyato king kaya kang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad siya in daratang kinlagyuning ginu, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiing ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At binyening kalis karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Yung daya ning bayad lang hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi o ipa, ing kamatayin at pamanyabli ng mebye ning anak mo, darami kaya kahit ing tinapin, ing biyat ing kalis ing kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban meganap yak nilugod, también ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana kamala naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bielanganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ning Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panawun, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutup, kagumning banal espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alanganga. Amen.
paminto king aman talapangabos at mibog king balan ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ipami, Ipami at Chubanwa, misambay ni lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, may pamintuan ng lugmo, ket isulip, antibanwo, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo ke kami, king aldo ang hini, ampon ipatawad mo ke kami, ring sala may keka, ting pamamatawad mi, karing may kasala ke kami, mga mo ke paisawag kintukso, nanikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalulog, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang manianaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. uling kaya ka ing kayarian at ing Ating kayupayan, kahipayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babya ko kaya kayo. Eh mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kayong iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Ting may kakapatid, masaya tamo pong yan may pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayungan. Kapayapan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaos king hapunan ng kordero. Ginuwek matampang panggap kaya ka, dapat siya kasming amana mo, kumayap na ako. I love the Lord, He is filled with compassion. He turned to me on the day that I called from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength. Gracious is the Lord and just, our God is mercy, rest to the weary, return my soul to the Lord our God, who bids tears away. I love the Lord. I love the Lord. He is filled with compassion. He turned to me on the day that I called from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, beam from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength. Siklod tamungan po. Panalangin kang San Jose, itamungan po.
Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning wana Birhen Maria. Keka ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Keka i Maria binilina ing kapanaligan na. Kambemu i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuan a San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami kindaklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu ang ponsikanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pumapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ing kambilan at ingatan mo kami. Laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami. At may kamatena karing dakal a tao. Aduan mi ngeni kaya ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At iyachat me kaya kami ing makayulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mo lo, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan da iti makasalikod, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo impamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap ka ring masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawan no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang meyang unabye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong. O kabanal-banalan na induning Diyos, musana pisawili nga klis mi keka, king kagulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabus kin sablang panganib. O maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Ninkasya, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, babayin mo kami karing kaya kang sakramento. Antabayanan mo naman sana, yung obra rin kaya kaming gamat. Huling kaya kaya mabibye, kikilos, at akakamtanin kaya kaming pangataw. Panuwanan mo ring tanaman at tatanam mi, at busan mong mamungang masanting apupol. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo. At kaya ka antimurin, Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may pangituto. Ingib pa,
amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may harining kapag masusyan tamo, may taningan luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat at bing ng Diyos, kakingan po. Gandang gabi po, maraming salamat sa lahat. Iras na ubininyakan, yung pamikawanitangan, bendisyon ng Diyos na witnuwan, kaya kakayang mapagalan. Amano na pagkamalan, amanong babyan kasalan, musalmi karalong duman, yain ka maniwala. Mayap at magrasyang oras kay kaingan po. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakal na po ring sasengsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Dingmila ko kabyayan o kapanintunan, mangeman may Bawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Ding aliwa, baka mainit na lo. At mabubuysit, uling nga lang makalwalwal. Panalangin ko pinpuing sana akabisan tayo ng pare-pareho. Ing negatibong epekto ng iti. King kakatang pangkalahatan na kalusugan. King pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo. Kaya being pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, waling gintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong magbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, pondanong, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat tayong tustusan. Siyempre po may bawas na rin sa simba at may lako tamo rentals, karing king hall, ang po pa king mortuary. Nya makanyan pong nanapin may langining kay katang kabaning tipan. Uli na niti, din po nga bego kay Finance Council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamihan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa ning makali kong pondo para panastos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council baan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskan yung code king baba. So asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana ang ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod gana ka. Ini po yung kaya kayong talasuyo, amo nga rin sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos, amayupayan ko to. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen.